Ega noril 구속하였고 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 두려워 말라. 내가 너를 구속하였고 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내가 물 가운데로 지날 때 내가 함께하리라. 내가 불 가운데로 행할 때 너를 보호하리니 두려워 말라. 내가 너를 구속하였고 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 두려워 말라. 내가 너를 구속하였고 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 내가 물 가운데로 지날 때 내가 함께하리라. 내가 불 가운데로 지날 때 너를 보호하리니 두려워 말라. 내가 너를 구속하였고 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이라. 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 Kunjamasa taqini qhatasipkta. Walpun nax Tatituru yuspagarta, nayax Tatitun arunakap qhanañcht'aspxäma, Tatitun arxatanchax, Tatitun arunakap uña. Hebreos libro thaqt'asipxam. 10, jaljapasti 10. Mayat, mä t'aqata nayraqataruw ullart'añäni. Moisés leynakapaxa mä ch'iwjamakïnwa taqi kunanakatixa utjkañapäkatayna, ukanakatxa janiw kunjamäñapäkäntixa, ukhamat kataptayni, ukhamax uka leyixa janipi q'umachkaspatixa Diosar jach'a jak'achirinakarux sapa mara uka sacrificioxa churaskipansa, leyi Kunatixa q'umachaspaxa uka sacrificionakaxa, janiw luqtkaspati uka luqtirinakar mä kun q'umachkaspasa, janiw juchanjam amuyasxaspati. Ukatpï taqi uka sacrificionakaxa sapa mara jucha luratanakapata amtasiyañatakiw, aski turunakan, cabritonakan wilapasti, janiw kunapachasa juchanakakxa apakaspati. Ukatwa Cristox akapachar mantasinxa Diosaruxa san, janiw jumaxa animalanakan sacrificionakapa munktati. Ukatwa nayatakixa aka cuerpxa wakichistaxa, sacrificionak luqtat animalanakas janiw munaskasmati, ni jucha apaqir sacrificionakasa. Ukatwa sista: Diosa, nayawa jumana munañapa phuqhiri jutta, kunjamatixa nayxat libron qillqataki ukhamarjama sasa. Janirakiw mayampis juchanakamat amtasxati ni jan wali luratanakamatsa sasa. Jilanaka, jiwasanakaxa utjistupï Tatitun arunakapa jiwasan amparanakasana. Uka pachparakiw aka leyinakax. Uka arunakaxa jumanakan utjkixa, ukapï wali suma amnaqañaxa, walja maranaka pasïpansa. Janiw Tatituki irnaqkiti aka uraqinxa, jan ukasti supayax uka pachparakiw irnaqaraki, ukat jiwasanakaxa Tatitun arunakap ist'tan ukkhaxa, jiwasan chuymasaxa, kunasatix ch'usakïki ukkhaxa, ist'araktanpï kunjamatixa arunakaxa ukhama. Khitinakatixa akankapkta ukanakaxa, janipï khitin yaqha amuyunakas utjañapäkitixa. Kunawsatixa aka Tatitun arunakapa mantki ukkhaxa, uka iyawsaw arunakasa maysaruw sarawacharaki. Nayaxa parlaraktpï Tatitun arunakapa, aka munpach uraqinx parlaraktxa. 2000 maranakaw pasxaraki, kunapachatix Tatitux ch'akkatat jikxataskän ukkhata. Walja jaqinakapï t'aqhisis jikxatasipxix, janiw jupanakaxa chiqpach arunak jikxatapkit ukata. Janiw akax jayachiq jiwasaxa paskaraksnati. Aka arunakax siskixa, kunjamti qillqt'ataki ukhampach katuqstan ukkhaxa, ukkhanxa. Janipï ukaruxa mezclañasäkitix jiwasan amuyusampi Tatitun arunakapampix. Jiwasaxa akan jaqir jaqïtanwa. Juk'at, juk'at jiwasanakax. Amuyunakasaxa, ukhamapï maysarux mantarakispax, kunastix arunakap ullart'atan ukkhaxa. Walja jaqinakaw, walja kutiw, jiwasan chuymasaru mantaraki Tatitun munañapax. Nayaxa kunapachatix wawäkayät ukkhatpacha, aka iglesia tuqirux sararakiyäta. Ukataxa llakisiñjamapï, kunawsatix nayaxa 7 maranïkayät ukkhaxa, akana nuwasiwinakaw utjarakïna aka markanakana. Ukat aka guerra tuqinxa ukanpï nan taykaxax jiwxarakitayna. Uka pachparakiw nan jilïr jilaxax sararakitayna cuartel tuqiru. Uka pachparakiw awkixaxa guerra tuqir sarakïn yanapt'iri, ukatxa awk taykasa uka pachparaki jilïr jilaxasa chhaqatäxarakïn utana. Ukata aka jilïr kullakaxaxa 15 maranirakinpin, nayaxa 8 maranirakiyätwa. Nan sullkïrixaxa 4 maranakin. Nanakax wali manq'at utjawinakpï pasapxaraktxa. Kunatix ut jikxatapkayät uk manq'apxayätxa. Quqa, alinaka ukhama. Ukunaymana manq'anak manq'apxirïta. Ukata nanakana aka ala tukusitapï qhatsipxarakiyätxa. Inasa manq'at utjasiñanak pasapxaraksta. Janiw nanakan jiwaschaxa wawanakasax ukham t'aqhisiñapäkit sapï sapxarakta. Kunastix 15, 16 maranixayät ukkhaxa, ukkhapï nax lunthatasiñ qalltarakiyätxa, inas nax iglesia tuqir saraskchiyät. Kunastixa aka uka pampanakaxa ña puquraskixa, ukata nayaxa ukana q'ala lunthatasina, ukat ukana ninaru ukaru q'aspart'asapï nanakax uk manq'apxarakiyäta. Ukapachparakiw manzananaksa, ch'uqinaksa lunthatapxarakirïta. Uka jucha taypin nax jakarakiyät, ukapachparakiw jilta uka taypina. Kunastixa 19 maranixat ukkhaxa nax wali juchararapï amuyasarakiyät. Kunjämatsa nax aka juchanakata q'umachasxirist saw sarakiyäta. Ukata aka qullan arunak tuqiw naxa ullart'añ qallxatarakta, mä uruta qallta, aka 1800 ukha jakhuwinakanirakipï aka qullan arunakax Corean tuqina. Ukata sata 10 pachanakatix sapürunjam ullart'awaysna jiwasanakaxa, 10 urunakan tukjaraksna jiwasaxa ullart'aña. 20, 30 kutinakapï ullart'araksna. Ukhama juk'at juk'at nan chuymaxarum mantaskaraki. Ukata ukhama nayaxa, ukhama k'acha juk'at juk'ata naxa aka arunaka uñjatasina naxa katuqaskarakiyäta, aka kunawstixa 19 maranïkayät ukhat, ukat aka qullan arunaka nax ullart'arakiyät, ukha nayaxa, ukhatpï nax katuqayarakiyät, nan juchanakaxa q'umachatäxatayna sasina. Ukata aka qullan ajayuw nana jakäwixana irnaqarakïna. Ukat nan jakäwixaxa maysaru turkakipstxarakïna. Ukata aka seminarionakas qalltxarakïna. Ukata walja waranqa waranqa misioneronak khitharaktan mundo entero. Aka Hebreo libro jiwasaxa ullart'askarakiyätan ichha arumana. Kunjamsa akan qalltaraki. Moisesan leynakapaxa mä ch'iwjamakïnwa taqi kunanakatixa uñ utjañapäkatayna ukanakatxa. Janiw kunjamañapäkäntix ukhamäkataynati, ukhamaxa uka leyix janipï q'umachkaspatixa Diosar jak'achasirinakaruxa sapa mara uka sacrificionak churaskipansa sasina. Akaxa mä ch'iwjamakiw sapix, six kamsas akan parlaski. Janiti ch'iwjamakïnti akaxa sapï sarakïnxa, ukat juk'at naxa walipach amuyt'asa ukat amuyt'a, ukat Tatituxa jiwasaruxa kamachinak churarakstu. Aka leynakapaxa janiw jumax yaqha diosanakit niyatatin. Naya nayraqatanax sapï sarakïnxa. Janiw jumaxa tatamanakarusa ist'añamaw sasina. Janiw jan walinak wachuq juchanak luratati. Janiw jaqin yanakaps munätati sapï sarakix. Ukaxa mä ch'iwjamakitaynapï, ukhatxa nayaxa mä juk'apacha jumanakaru yaticht'apxäma. Aka arunakaxa maynixa iyaw saspap aka qullan arunakarux. Wali jasaki saspa. Aka Hebreos uka 10 jaljapanx sarakipï, Moisesan leynakapaxa sapï qalltix. Janiw taqpacha leynakäkiti. Aka 10 kamachinakas ukapachparakipï, uka leynakapax. Ukax mä leyrakipï, kunanakampïpachas. Aka mä ofrenda luqtasiña aka juchanakas tuqis ukasa mä leyrakipï. Mä vaca qallsa, cabritonaksa luqtapxix Tatituruxa, ukaxa ley sañarakipï munarakixa. Aka 10 mandamientot juk'ampi uñist'äwirakipï. Aka ovejanak jariwachapxi, waka qallunaka, ukham churañataki. Nayaxa walja juchanak luraraktxa, lunthatasirakirïtwa sasina. Ukat nayaxa juchanak q'umachasiñxat naxa yatiñ munarakiyäta. Ukata kunaymana luqtäwinakap utjixa aka juchanak tuqix. Mä ofrenda churañaspa, uka kuntixa jan walinak lurktha, lunthatasktha ukanakatxa, uka pachparaki aka juchanak tuqixa, jiwasanakaxa walja kasta juchanakaw utjaraki. Amuyt'apxasmati ukha, uka taypinxa. Mä ofrenda aka juchanaka q'umachañaxas uka ofrendas utjarakipï. Janiw uka pachpakit sarakipï, mä ch'iwjamakiw ukax sapï sarakix. Kamsañs uka munixa, akax mä ch'iwikïspati. Qhanpï aka arunakapanx saskix, ch'iwjamakïnwa sasax. Aka Levítico libronx uka pachparakiw parlaskaraki. Ukanxa mistuskarakipï, ukanx kunjamsa maynix luqtäna ukanakax parlaskarakiw. Aka Levíticos 4 jaljapanxa uka pachparakipï parlarakix. Ukatpï six mä ofrenda juchanak layku luqtañataki sasina. Kunasatixa mä t'aqata ullart'tan ukhaxa, mä ofrenda misturakipï. Kunjamtixa maynixa aka mä ch'amjamapï amuyt'añatakix. Ukat jiwasaxa uñt'añasaw kawkhat suti aka arunakax ukxa. Aka mä ofrenda, aka juchanakas tuqi luqtasiñaxa, mä ofrenda juchanakas laykuxa, kawkhansa. Kunawsatixa maynixa mä jaqixa juch lurki ukanakatsa. Pusi kasta ofrendanakap utkaspa ukhamjamapï parlarakixa. Nayaxa wal lunthatasirakiyäta, ukat nax ukanakat q'umachasiñ munxarakiyät, ukat nax wali walja kutipï ullart'araktxa aka arunakapa. Kunawsatixa wal taqpacha aka iglesiapacha juch lurapxi ukanakaxa. Mä jaqixa, nayaxa mä ajlliñaxänapï mä jaqjamakï ukham kunjams uka jaqixa q'umachasispa ukhama. Mä juk'apacha Tatitun arunakapa ullart'añäni. Levíticos jaljapasti 4, 28 t'aqat parlaskaraki. Ukhan mistuskaraki. Mä pobre jaqitixa jan amuyaskasina Tatitu Diosana arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratatapa amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendat apxarakini. Uka qachu cabran p'iqipxarup amparapa luqxatasawa kharinukuxani kawkhantixa nakhantayañatak uywanakax kharinukutaki ukxaru. Ukatsti sacerdotexa mä juk'a wilamp luk'anamp jurist'asaxa nakhantatatak luqtaña. Altaran esquina waxranakaparu jawt'arakini, ukatsti waylja jilt'xatxa pachpa altaran kayuparu wartxarakini, sapï sarakixa. 31 ukanxa ukhamarakiwa taqpach lik'xa apsurakini, kunjamtixa sumantapiñataki luqtäwitxa apaqaskani ukhamaraki, ukatsti uka lik'xa altaranxaru nakhantayxarakini sipï. Janiw ichha tiemponakat aka arunakax parlkiti. Aka 40000 ukha maranakaw pasxaraki aka Antiguo Testamento uka tuqina. Kunjamtix mä jaqixa juch lurkäna, kunjams q'umachasispa ukxat parlaskaraki. Khititixa ak yatiqaspa maynixa, ukaxa wali askipï. Aka Levíticos ukaxa, aka mä pobre jaqitixa jan amuyaskasina Tatitu Diosan arunakap contra jucha lurxani, kunapachatixa jucha luratatapa amuyasxani. Kun apaniñapänsa, mayni juch lurki ukhaxa. Ukhamaskapuniw, akanx saskapunipï, mä ofrenda apaniñapaw, mä cabrito, ak juchanakap layku apaniñapa mä cabrito sap sarakix. Ukaxa jiwapï sipï. Aka kunampis mä jiw alaspaxa sasina, aka maynix jiwañapaw aka jucha tuqi sasina. Ukata nayaxa jumaw jiwxañama na layku sasina. Ukata mä cabrito apanim sasina. Mä cabrito apanisansti, ukat kunasa pasaskakixa. Aka 29 ukanxa, uka qachu cabran p'iqipxaruwa amparapar luqxatasina, kharinukxani, kawkhantixa nakhantayañatak uywanakaxa kharinukutaki ukxaru sasina. Akanx saskipï, p'iqaru amparapa luqxatañapa ukxanxa sasina. Kunatsa p'iqaru amparapa luqxatañapäpacha. Kunawstixa maynix awatirixi ukhaxa, uka p'iqipxarux luqxatañapapï. Ukata aka cabritoxa, kunatakis uka p'iqaru ampar luqxatañapacha. Nayax ukatpï amuyarakit, niw nax amuyt'añ purirkayäti. Ukata, ukat ist'apxam suma, aka arunakapanxa, taqi kunapï paya paya sararakix aka arunakapanxa. Ukat nayaxa akan maynipi thaqarakiyätxa. Ukata, ukat nayaxa, ukata mä askichäwi jikxatarakiyäta. Ukata uka, aka juchanakap laykupï aka mä cabrito apanirakïna. Naya jiwañaxäkän ukan jumax jichhax jiwäta sasapï, uka cabritoru luqxatarakïna p'iqata. Ukat p'iqat luqxatasinsti, kunastix maynix awatiri ukaxa, aka cabritox janipï mä awatiris tukkarakitix, kunats juparu p'iqat luqxatapacha amparampi. Kunawsatixa Tatitux lurkän jaqirux ukaxa. Chacha warmipï lurt'arakïna. Ukat jaqixa jaqirakipï pan, chacha warmipï jaqirakixa. Warmisapakïspanti janiw wawanakanïkaspat ni chachasa, chachasapasa, ukatpï chacha warm uskt'arakïna. Aka arunakapaxa uka pachparakipï parlarakixa, sapa arunakaxa payakamaw mistsuraki. Kunawstix jiwasaxa uñjatan maynïri arupxa, ukhanpï jikxataraktan askichäwxa. Ukat jiwasanakaxa, akanx sipï p'iqir luqxatañapaw sasin. Kunatsa ampara luqxatasiñaxa utpacha sasina. Kunawstixa jikxatan aka uka mayniri arupxa, ukhanpi jikxatasirakix, kunjams jiwasix aka askichaw jikxatsna sasina. Ukhamaskapunixaya, nayaxa ukapachparakipï 1971 ukha maran nayaxa panichasxarakiyäta. Ukhana panichasisinxa. Ukata nayaxa mä wawa wali jiwaki jikxatarakïn. Ukat jupaxa irptañ qalltarakïna aka coro Gracias ukaru. Ukatxa aka arunakapanxa sipï. Kunatsa maynixa ampara luqxatañapäpacha sasina. Nayatixa jikxatax nax uñjataw kunjamasa maynixa. Nayaxa walja kutipï nayaxa ullart'arakta aka arunakaxa. Ukat naxa jikxatarakta akan parejapa aka arunakan maynir arunakapa. Aka pachpa Levítico arunti parlaskarakix. Akanxa mistuskarakipï, uka cabritun p'iqipxaru amparapa luqxatasasti, israelita jaqinakan ñanqha luratanakapa Dios tuqi sayt'asitanakapa, ukhamaraki taqi juchanakapatsa arsurakini, ukhamatwa uka cabritun p'iqipxaru taqi juchanakxa apxatxani, ukatsti kawkïri jaqitixa uka apañataki ajllitaki ukaw uka cabrituxa wasararu irpxarakini antunukuxat. Ukatxa saskarakipï. Akanxa parlaskarakipï. Aka cabritun p'iqipxaru ampara luqxatan sasina, maynix juch lurkan ukhaxa, aka juch q'umachasxañatakixa, aka cabritupï jiwañapax. Janiw maynix ukhamak muy jiwañapäkiti, jan ukasti uka cabrituru juchanakasaxa q'ipxaruxaña. Payapach amparamp luqxatasina, kunawsatixa jiwasaxa uka cabrito ukar luqxatan ukhaxa, kawkharus jiwasan juchanakasa apasxixa, wasitampi jiwasax juchararätanwa. Kunastix naxa p'iqipxaru luqxatäxa, aka, kunawsatixa p'iqipxaru ampar luqxatä ukhaxa, aka juchanakaxa ukaratupï pasxarakix. Ukham saxay arunakapanxa, ukham sit arunakapana. Kunawsatixa ampar luqxati aka, kunawsatix ampar nax luqxata p'iqipxar ukhax nan juchanakax nankaskakiti ukay pasxicha. Ukat juchararaskakta janich juchanïxtxa. Aka Antiguo Testamentonx pasaskarakipï. Ukatxa ukanxa parlaskarakipï, ukata q'ala juchanakaxa q'umachatäxi sasina. Ukapï mä ch'iwjamaki sas parlarakix. Aka Antiguo Testamentotxa uka ovejaxa khitirusa arxayaraki. Jesucristotpï parlaskän, jupaw jiwxi jiwasanakan juchanakas layku sasina. Ukha amuyt'aptati, nayaxa walja waranqa patak kutinakaw nax ullart'araktxa aka arunakapa. Ukat nayaxa taqpacha arunakpï uñjatasin, kunarustix na akhakam uñjkt ukhaxa. Ukata nayaxa uñjatañ chiqpacha, ukat akaxay akapunïtayn sasasina. Ukata San Mateo libro ullart'asinsti, ukanxa mistsuskarakipï. Kunastix jumanakax uñjatapxasma aka qullan arunakxa, maynix ukhamaki ullart'ki, janipï amuyaskitix. Jumanakatixa taqpach arunakakhama amuyt'asin ullart'apxasmaxa, janipï maynix amuyt'kakispatix sasina. Ukata sapa arupï paris paris aka arunakapan qillqt'ataskarakix. Aka qullan arunakap thaqt'añäni. San Mateo libro 3 jaljata. 13 t'aqata, ukanx siskarakipï parlaskarakix. Ukapachasti Jesusaxa Galilea tuqi jutasinwa Jordán jawiraruxa purïna, kawkinkantixa bautisiri Juanaxa ukharu. Juanuti juk'amp altunkpachäna, ukay Jesucristocha. Jesucristoti wali yatiñanïpacha, ukay Juan Bautistacha. Juan Bautistaxa bautisiñapänxa, ukatpï Juanux sarakïnxa: Nayaw kunat sumax nar jutista, jumaw nayaru bautisañama sapï sarakïnxa. Ukham iskäna ukaxa, ukatpï jumanakax taqpach ak uñjaptati, mayaki ullart'apxañäni aka 15 t'aqapa. Jesusasti ukxaruxa sarakïnwa, jichhaxa ukhamakisamsa wakisiw Diosan munañapa phuqañasaxa sasa. Ukatwa Juanuxa Jesusaru bautisäna. Nayaw, jumaw nayaru bautisañamax sapï Juanux sarakïnxa. Ukat Jesucristox sarakïna. Ukxarux sarakïnwa, jichhaxa ukhamakipsama wakisiw Diosan munañap phuqañasaxa sasa. Kamsañsa aka munpach amuyt'aptat jumanakaxa. Ukatwa Juanux Jesusarux bautisäna. Kunawsatixa jiwasana aka juchanakax q'umachataxi ukhaxa aski jaqinakaxtanpï. Kuna ukatpï Jesucristoxa bautisatäñapax. Aka mä oveja parlki Antiguo Testamentonxa, ukax mä ch'iwjamakipï Jesucriston ch'iwipäkaspas ukhampï saskarakix. Aka Antiguo Testamentoxa ukax parlakixa, ukaxa Jesucriston ch'iwipärakïnapï. Jesucristoxa jutäsina jiwasan juchanakar laykupï jiwañaparakïna. Ukatxa jiwasatix aka mä ofrenda, aka mä oveja churktan ukhampï jupaxa lurarakitayna. Amuyt'aptati, khitinakatixa katuqapkta jumanakaxa, ukata aka markaru jutkasinxa, walpï yuspagartxa, walja jaqinakaw jutarakitayna. Ukatxa jumanakaxa katuqasipkta, ukat nax yuspagarapxaraksma. Aka mä pachanakakiw parlt'apxarakima. Nayaxa walja maranakaw aka qullan arunakxa uñjatarakta. Ukata nayaxa wali yatiñ akaxa nax 100 kutinakaw ullart'arakta aka arunakxa. Ukata ampara luqhatasina, kunawsatixa aka mä ovejaru juchanakasa pasxi ukaxa, ukata uka ovejaxa jiwañaparaki, ukatpï sarakixa, jucha tuqix mayni jiwañapaw sasina. Ukatpï aka ovejaxa jiwarakïna. Antiguo Testamento ukham parlaraki. Aka ovejatix jiwasan juchanakas q'umachän ukaxa, ukaxa Jesucriston ch'iwipakirakïnwa. Ukhamapan, ukhamapan. Jesucriston ch'iwipakïnapï. Aka Antiguo Testamentonx parlaskarakipï, aka kunastix aka ovejanaka jiwayasina ukanxa, ukhampi juchanakax q'umachasarakïna. Ukat aka Antiguo Testamentonxa, aka mä ofrenda luqtaskäna aka juchanakas laykuxa, ukanxa uñist'ayaskarakstupï. Jesucristo jiwani jiwasan juchanakas layku ukhama. Walja maranaka ukhamaw pasarakïna. Ukat Jesucristoxa jutäsina jiwarakïna. Ukatxa Jesucristoxa, ukat jutäsina, aka Tatitun mä ovejapäkaspas ukhama, ukhamäpana. Ukata jiwasan juchanakasaxa, juchanakas q'iptatapï, khitis ampar luqxatañapänxa, aka sacerdotexay luqxatañapänxa, p'iqipxaruxa. Aka apóstol Juan jupapï mä sacerdoterakïna. Mä sacerdoten yuqaparakïnapï aka Juan Bautistax. Ukata jupaxa ampara luqxatarakitayna, mä bautiza, bautizarakïna. Ukatxa, ukat taqpach jiwasan juchanakasaxa, Jesucristoxa mä Tatitun ovejapäkaspas ukhampi, ukatpï jiwasan juchanakasaxa pasxarakïna Jesucristoru. Jumanakaxa ukxa katuqapxaraktati, Tatituxa aka Jesucristoxa jutañapapï aka uraqiru ukata jiwasan juchanakas q'umachxiri. Cruz tuqin ch'akkatata ukan jiwarañaparakïna, ukat jiwasan juchanakasaxa pampachataxarakïna. Antiguo Testamentxa aka mä ofrendanak luqtäsina, ukxa amuyt'apxasmati, ukata p'iqipxaru aka mä cabritona p'iqipxaru luqxatäsina. Ukata maynixa jiwayaraki uka ovejaruxa, ukata ovejan p'iqip apaqasina ukhama. Aka Levíticos ukanxa parlaskarakix aka 4 jaljanxa. Kunjam lurix sisa. Aka kunjams maynix luqtäna uka. Aka 28 ukhan parlaskarakix. Kunapachatix jucha luratapata amuyasxani, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrenda apxarakini, sapï saskarakix. Uka qachu cabran p'iqipxaru amparapa luqxatawayarakini. Kharinukxani kawkhantixa nakhantayañatak uywanakar kharinukutaki ukkharu sasina. Ukhamaxay lurasinxa niraxa, aka ovejaxa juchanïxarakinapi. Amparapa luqxatani ukata ovejaru jiwayarakini sasina. Ukata amparaparu luqt'asina, ukata aka waxranakaru uka amparapampi jawsurakini sapï sarakix. Kunatsa uka waxranakaxa uskutäpacha uka altar tuqinxa, aka qullan arunakax uñt'añanakamarakipï jumanakax. Jeremías ukanxa parlaskarakipï, ukanpi jikxataraksnaxa. Judá marka juchamaxa hierro cincelampi qillqt'atawa, diamante puntampi qillqt'atawa, qala chuymamxaru altaranakamamp waxranakaparusa sapï saskarakixa. jiwasana aka ukham jiwasan juchanakasaxa sasin qillqt'ataskarakipï. Ukat Tatituxa altar tuqin qillqt'ataski sapï sarakixa. Aka puspacha esquinanakan uka waxranakapaxa uskt'ataski, ukan qillqt'ataw sipï. Ukata taqpach ofrendanak churasinxa, ukat jumaxa lunthatastaw sasina. Ukat maynixa aka ofrenda tuq churasina munki ukhaxa, aka waxranki ukhaxa, ukat Tatituxa jiwasaruxa saskarakistani. Ukham amuyt'apxasmati. Kawkharus uka wilampix jawsuñapaxa. Aka ovejan wilapx kawkharus jawsañapaxa, aka Levítico ukanx kutt'akiñan ukaru. Ukanxa mayaki ullart'apxañäni. Ukatsti sacerdotex mä juk'a wilamp luk'anapa juricht'asaw nakhantatañatak luqtañapa altaran esquina waxranakaparu. Jawt'arakini, ukatsti wil jilt'xan ukpachpa altaran kayunakaparu warxatarakini, sapï sarakix. Kunatsa uka waxranakaruxa pintspachäna, uka wilampixa, uka waxranakampi jiwasan juchanakasaxa qillqt'ataskarakïnxa. Ukat jiwasan juchanakasaxa ukana jariqatäxäna sasina. Ukata taqpacha ukan tuqinxa, ukatxa aka juchanakasaxa q'umachatäxarakïna. Ukhamaxaya, ukatxa aka Antiguo Testamentonpi ukham parlaskarakix. Ukhampi churapxarakïna ofrendanak aka juchanakasata q'umachasxañataki. Ukata kunjamsa jiwasan juchanakasaxa q'umachatäna ukanaka. Ukat Jesucristoxa, jupaxa aka bautiz katuqarakïna, aka Juan Bautista tuqi. Ukata, ukat jiwasan juchanakasa pasxañapataki, Jesucristoru pasxäna, ukpi sañ munaskarakïna. Ukatxa jiwasan juchanakasax utjaskicha ukay Jesucristonkicha. Jesucristonkipi jiwasan juchanakasax. Uka wilampipï khititixa uka waxranakaru pintskan ukanakxa, taqpacha jiwasan juchanakasaxa q'ala q'umachatäxi. Ukpi sañ munarakïnxa. Ukhamäpan katuqaptati, ukata jumanakax janipï sum uñt'apktati jiwasan juchanakasaxa, kunjamsa jiwasan juchanakasaxa q'umachatäxatayna, aka ukpï parlaskixa aka arunakapanxa. Kunawsatixa Jesucristox siskäna aka Juan jumaxa, ukat Juanox nayaw jumampi bautizatäñaxax sasina. Ukata kuntakisa taqpacha aka Tatitun munasiñap phuqhañataki sapï sarakïnxa. Ukatpï Juan chachax sarakïna, ukatpï jupaxa luqxatarakïna. Ukat taqpacha jiwasan juchanakasaxa pasxarakïna Jesucristo ukaru. Ukata San Juan libro thaqt'asipxarakim. Jumanakax uk amuyt'aptati. San Juan libro thaqt'asipxam, mä jaljata. 29 ukhat nayraqatara ullart'ayani. Qhipurusti Juanaxa Jesusaru uñjäna, jupar jak'achasisinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa, sasa. Ukata jupax sarakïna: Akapi Tatituna. Ukat wasitamp ist'apxam suma. Jumanakaxa uk uñxataptati, kamsasa kansaskixa. Jiwasankaskit juchanakasaxa, ukay pasxich Jesucristoru. Jesucristoruxay pasxixa. Jesucristoruxay taqpach juchanakasa pasxixa. Jesucristox kamsasi, akapi Tatitun wawapax aka jiwasan juchanakasa q'iptata sasapï sarakix. Wasitampiw sarakiñäni. Qhipurusti Juana Jesusarux uñjasin jupar jak'achasinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa, sasa. Ukhamäpan. Juman amuyunakamxa apsxapxam jakäwinakamata. Ukat yatiqañanakapi jumanakaxa, qullan arunakam yatiñanakamax. Jiwasanakaxchax juchararasipktanti, juchanakasax kawkharus sarxataynxa, ukhampuniskiwa. Jiwasan juchanakasaxa Jesucristoru q'ipxaruyatäxi. Ukat Juanux kamsas saskakïnxa, Jesucristo akanx sipi. Qhipurusti Juanaxa Jesusaru uñjäna jupar jak'achasinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa, sasaw sarakïna. Jilanaka, uka ratuxa janis nayax yurkayätha. Nayan juchuxaxa Jesucristoru pasxarakïna. Kunawstixa aka Jordán jawiran bautizatäkän ukaxa, uka qhipuruxa Juan Bautista uñjasinxa sarakïnxa. Kamsasanxa: Uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa, aka pachan juchapa q'umachxirixa, sasapï sarakïnxa. Aka qullan arunakaw ukham parlaraki. Jumanakan juchanakamaxa, jumanakan juchanakamaxa, jumanakankaskit ukay Jesucristoru ichpasxäna. Aka Tatituna Corderoparu pasxarakïna. Ukatpï Tatitur yupaychañasax. Ukatxa aka juchanak tuqxa aka ovejaxa jiwxarakïna. Jesucristox cruzan ch'akatat jiwänti janich. Ukat jiwasanakan juchanakas laykupï jiwarakïna. Ukatx kamsas parlaskarakïna. Tukt'ayatäxiw sapï sarakïna. Tukuyatäxiw saw sarakïna. Taqpacha, taqpach jiwasan juchanakasax q'umachatäxiw sapï sarakïna. Taqpacha juchanakasaxa juparu q'ipxaruyatäxäna. Kunawsatix aka ovejax jiwki ukhaxa, uka akaxa kamachinak tuqirakipï parläna, pero aka kamachinakaxa janiw jupapach ukham phuqkaspati sapï sarakix. Jan ukasti, ukaxa mä ch'iwikiwa aka Jesucriston ch'iwipakirakinipï, Jesucristo jiwani jiwasana juchanakas layku, ukat juchanakasax q'umachataxani sasina, uka ch'iwikirakinapï, ukata aka oveja churasina mä ofrendjama luqtapxarakina. Ukat aka Juan Bautistaxa Jesucristor uñjasinxa sarakïnxa. Uñtapxam akaw, aka taqpachani mä aruki arsupxarakiñäni. Uñtapxam akaw Diosan Corderopaxa akapachan juchap q'umachirixa sapï sarakixa. Mayaki arsupxam, taqpachani, khitinakatix ist'asipkta anchhit uran, jumanakax sapxam, uñtapxam, akaw Diosan Corderopaxa akapachan juchap q'umachirixa sasina. Amén sapxam. Ukat, uka ratupï, ukata aka uraqin juchanakap q'ipt'at Jesucristoxa, ukatpï cruz tuqiru ch'akkatat jikxatasirakïna. Ukata taqpach aka t'aqhisiwi usuchantawi katuqarakïna, jiwasan t'aqhisiñasa ukanaksa. Ukatxa, jumanakaxa juchararasipkaktati, janiw khitis juchanïkxiti. Aski jaqinakaxaptapï. Akar iyawsirinakaxa Jesucristorupï iyawsasipkarakixa. Aka Romanos libronx parlaskarakipï. Kunjamasa qillqt'ataskixa, mayakiw ullart'apxañäni. Ukatsti taqini jucha lurapxatap laykusti Diosampix janiw katuqaptäpkanitsipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sapï sarakixa. Ukat akaxa cruz tuqina ch'akkatataw jiwasan juchanakasa layku jiwarakïna. Jumaxa aski jaqïxtapï, janiw jumax juchanïxtati, juman juchanakamax q'umachataxiw sasina. Maynax luqtpan, ampar aptpan, khitis juchararäski. Ukhamaxaya, aka Hebreos libron ukanxa parlaskipï. Akanx sipï Moisesan leyinakapaxa mä ch'iwjamakïnwa taqi kunanakatix utjañapäkatayna ukanakatxa, janiw kunjamañapakatixa ukhamäkataynati, ukhamax uka leyix janipï q'umachkaspatixa Diosar jak'achasirinakaruxa sapï sarakixa. Ukat Jesucristo jutasina, ukat jiwasan juchanakas layku jiwarakïna, ukat ukhama uñacht'ayaskarakïna, ukat Jesucristo aka tuqir jutasinxa, cruz tuqina jupaxa ch'akkatata jikxatsirakïna. Juan Bautistaxa ampara luqxatarakïna, ukata Tatitun arupax ist'asxarakïna. Ukata nayax akapï nana wawaxaxa, aka arunakapanxa parlaskarakixa. Ukata taqpacha jiwasana juchanakasaxa q'umachataxana, ukata qhipuruxa Juan Bautistax uñjasinxa, Jesucristo jak'achaskarakïna uñjasinx sarakinxa, uñtapxam akaw Diosan Corderopaxa akapachan juchap q'umachirixa sapï sarakinxa. Ukata aka ovejax jiwañaparakïna. Ukat uka wilapaxa kawkhar ust'atasisa, kawkhar uka wilapampi pint'atañapaw sisa. Aka wilapa tuqixa, jiwasaxa, aka altaran waxranakaparu jawtañaparakïna. Ukata aka altar tuqin jiwasan juchanakasaxa uskt'ataskarakïna. Ukat jiwasan juchanakasaxa q'umachataxañapa. Ukata aka ovejan wilapampi pintañtañaparakïna. Ukat jiwasax taqpach juchanakas q'umachxarakïna. Aka pä tuqin aka juchanakasax qillqt'ataskaraki. Ukata Tatitux uskt'arakïna aka altaran waxranakaparu. Ukat jiwasan aka chuymanakasarus uka pachparakiw qillqantäna. Aka altar tuqin uka ovejan wilanakapampi pinthusaw chhaqtayapxarakïna. Jichhaxa jiwasan chuymanakasaxa Jesucristo jiwi jiwasan juchanakas layku. Ukar iyawsasaw jiwasaxa q'al jiwasan aka juchanakasax q'umachasxaraki. Jumanakax lunthatasipta, k'arisipxaraktapi, kunayman juchanak lurasinxa, jumanakax uk amtaptapti. Ukata, uka juchanakasa apasxarakipi Jesucristox. Taqpach uka juchanakaw q'umachataxaraki. Ukhamaxaya, ukatxa aka ovejanaka jiwayasina, ukata, kunatix Antiguo Testamenton qillqt'ataki, ukat jiwasan juchanakasaxa, Jesucristo jiwasan juchanakas layku jiwarakini sasina. Ukat jiwasar yatichiñastak kunjamtix jiwasaxa uñist'ayarakstu. Ukata mä oveja jiwayasina ukhampi lurapxarakïna nayrax, ukat jichhax jiwasanakaxa, jiwasan juchanakas tuqiw jiwaraki, ukat jiwasan juchanakasaxa q'umachataxaraki. Ukhamaxaya, ukat jiwasanakaxa, ukarukiw iyawsañasa, aka arunakaru. Ukat jiwasanakaxa, kunjamatix qillqt'atakixa, Moisesan leynakapaxa mä ch'iwjamakïnwa taqi kunanakatixa uñtjañapakatayna, ukanakatxa janiw kunjamañapakatantix ukhamataynwa, ukhamataynati, ukhamaxa uka leyixa janipï q'umachkaspatixa, Diosar jak'achasirinakaruxa sapa marka uka sacrificionak churaskipansa. Janiw wiñaytak uka cabritonakax q'umachkarakïnti. Ukata kunatixa sapa kuti aka ofrendanaka sapa kuti churasina. Leyitixa q'umachaspaxa aka sacrificionakax janiw luqtatäkaspati, uka luqtirinakax mä kut q'umachatäkaspa janiw juchanjam amuyasxapxaspati. Turunakan cabritonakan wilapasti janiw kunapachasa juchanakxa apaqkaspati. Ukanx sarakipï. Maynitix juch lurki wasitata, wasitatpï aka cabritonakx apañaparakïna. Janiw aka juchanakatxa apaqaskaspati sasina. Aka pusi t'aqan. Ukatpï Cristox akapachar mantanisinxa Diosaruxa sänxa, janiw jumax animalanaka sacrificionakapx munktati. Ukatwa nayatakix aka cuerpoxa wakicht'istaxa sapï sarakïnxa. Ukat aka ovejanaks jiwayaskpan wasitatpï maynix juchacharakïna. Ukata wiñayatakiw maynixa q'umachir jutañaparakïna. Ukat aka juchanaka q'umachañ tuqixa, ukapï Jesucristorakïnaxa, ukatx saskakiw juk'amp nayraqatanxa. Sacrificionaka luqtat animalanakax janiw munastamti, ni jucha apaqir sacrificionakasa. Ukwatwa sista Diosa, nayawa jumana munañama phuqiri jutha, kunjamtixa nayaxa libron qillqt'ataki ukhamarjama sasa. Mara tutakipï uka cabritonakaxa q'umacharakispän. Aka uraqixa mä juk'apachatakipï q'umacharakïn. Jesucristoxa uka wilapampiw aka uraqixa jan ukasti, janiw aka uraqïkänti, jan ukasti, alaxpachan uka altaraxa, waxranakaxa, ukarupï uka wilapxa, ukampipï jawsurakïnxa. Alaxpachan wiñayataki jiwasan juchanakasa jariqatäxäna. Aka Hebreos, ukampis Cristoxa jutxiwa jichhaxa, jupaw jilïri sacerdotexa taqi suma luräwinaka utjki ukatxa, kawkhantixa jupaxa sacerdotet sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'amp phuqatarakiwa, janirakiw jaqinakan luratäkisa ni akapachankirinakarakisa. Akan tabernáculox kamsaspalixa, alaxpachanpï parlaskarakixa. Aka uraqinxa, ukata aka sapürjamapï pasarakix urunakasa, ukatxa alaxpachaxa wiñayatakipï lurt'atarakix. Ukat maynitixa uka tuqin mä ofrenda luqt'kikuxa, wiñayatakipï ukanxa jariqatarakïnxa. Aka Hebreos 9:11 t'aqat ukham saski, ukampis Cristoxa jutxiwa jichhaxa, jupaw jilïri sacerdotexa taqi suma luräwinaka utjki ukatxa, kawkhintixa jupaxa sacerdotet sirvki uka santuarioxa juk'amp sumawa, juk'ampi phuqatarakiwa, janirakiw jaqinakax luratäkisa ni akapachankirijämakisa. Cristox sinti qullan chiqaru manti, janirakiw cabritonakan ni vaca qullanakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriw manti, ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayi, ukatsti wiñay qhispiyasiñwa jiwasanakatak jikxataraki sasina. Mara tutakipï aka oveja cabritonakaxa jariqarakstünxa, jichhaxa Jesucriston wilapaxa wiñayatakiw jiwasan juchanakasa jariqxaraki. Pero alaxpachax wiñayatakiw, ukat Jesucristox alaxpachan jariqxarakstu. Ukata wiñaya jakaña, ukatpï akanxa sarakixa wiñayatakiw jiwasan juchanakasax jariqtaxi sasina. Ukhamaxaya. Ukata Jesucristoxa ukana luqtasisaxa. Ukampis Cristoxa jutxiwa jichhaxa, jupaw jilïri sacerdotexa taqi suma luräwinaka utjki ukatxa. Cristoxa sinti qullan chiqaru manti, janirakiw cabritonakan ni vaca qallunakan wilapa luqtirisa. Jan ukasti jupan pachpa wilap luqtiriw mantänasipiw. Ukat alaxpachax wiñayatakichxa. Ukat Jesucristoxa alaxpachan altaraparu wilapa uskt'arakïna. Ukat jiwasan juchanakasaxa jariqataxi wiñayataki. Juman taqpacha juchanakamax jariqataxix wiñayataki. Ukham arunakapanx parli. Aka Hebreos libronx ukhampi parlaskarakixa. Mayampi mä juk'apachampi ullat'apxañäni. Janipi katuqañjamäkitixa. Jumanakax katuqaptati. Ukat jumanakaxa suma katuqapxarakïta. Ukat sipansa taqi uka sacrificionakaxa sapa mara jucha luratanakap amtasiñatakiw, aski turunakana, cabritonakan wilapasti janiw kunapachasa juchanakatx apaqkaspati. Janiw juchanakx apaqkaspati sipï. Ukatpï Cristox akapachar mantasinx Diosaruxa sänxa, janiw jumaxa animalanakan sacrificionakap munktati. Ukwatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakicht'istaxa sapï sarakïnxa. Ukat Jesucriston wilapax wiñaytaki juchanakas jariqarakïna. Ovejanaks jiwarayaskpan aka ofrendanak tuqixa, jiwasan juchanakas layku jutani sasina. Ukata akanx parlaskarakixa, aka tunkanxa, tunka t'aqanx saskarakipï, mayakiw uñacht'apxañäni. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosan munañap phuqatap layku mä kuti wiñayatak, jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa. Taqi judionakaxa may kutiki wiñayatakiw sipï. Taqi judío sacerdotes sapuruwa sacrificio luqtirina uka pachpa sacrificionaka sapa kutis luqtasipki. Ukanakax janiw kunapachasa juchxa apaqkaspati. Ukatsti Jesucristoxa 12 t'aqanx saskarakipï. Ukatsti Jesucristoxa mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanakata sacrificiot luqtasiway, ukat Diosana kupixapan qunt'asirakïna. Tatitun ladoparu qunt'asxisipï, 13 t'aqanx sarakipï. Ukanwa jichhaxa suyaski taqi uñisirinakapaxa kayuparu uchatañapataki. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sapï sarakix. Qullan Ajayu utji yatiyistu, nayraqatasti siwa. Jumanakaxa katuqaptati. Aka juchaxa janiw maynixa akhama maynix q'umachaskiti, jan ukasti aka oveja tuqixa q'umachasispapï. Aka mä ch'iwikipï aka ovejanaka luraskan kunakaxa. Jesucristo Jesucristo janira jutkän, janira aka Juan del Bautistapi ukata aka muntpacha uraqinkiri pasarakïna Jesucristoru. Ukat kunastixa ch'akkatata jikxataskän ukaxa, jiwasan juchanakasaxa pasxarakïnapi, q'umachxarakïna wiñayataki, uka wilampi. Janiw aka altar uraqir uskänti, jan ukasti alaxpach altararu uskurakïna. Ukaru amparapampi jawsurakïna. Ukat Tatituxa jiwasarux uñjanstupï. Ukat sarakispi aski jaqinaka sasina. Kunatsa jiwasax aski jaqitanxa, jan juch lurktan ukata. Jiwasax juchanaka luraraktampi. Kunatsa aski jaqinakatan. Ukat Jesucristoxa jiwasan juchanakas laykupi t'aqhisirakïnxa. Ukat jiwasanakaxa janiw jiwasaxa kunayman juchanak luraraktanpi. Jesucriston wilanakap tuqi, uka tuqiw jiwasanakax q'umaxaraktan. Ukata jumanakankaskipï, juman amtasiptaw juchanakamatxa, pero uka kunawsatixa Jesucristox ch'akkatatakan, ukhaw taqpach juchanakasxa pampachxarakïna. Taqpach jumanakana juchanakamaxa q'umachataxarakïna, mä khunu janq'u uñtata. Katuqaptati, ukhamax jiwasan juchanakasaxa, kun lurasas jiwasanakax qhispiyañ katuqsnaxa. Kuns jiwasaxa lurañasaxa aka juchanakas pampachasxañapatakixa, Jesucristo lurañapa taqi kunsa. Jesucristo Tatitun yuqapa, ukan ovejaparaki. Juan Bautista Jesucriston p'iqipxar luqxatasina, ukat q'ala pasxarakïna. Ukata, ukana, taqpach jiwasan juchanakasaxa pasxarakïna. Isaías libron ukapachparakipï parlaskarakïna. Jesucristo janir jutkïpanxa, janir aka Jesucristo jutkïpanxa, jaqinakax juparuxa jisk'achapxänwa, apanukupxarakïnwa, t'aqhisiñan phuqt'ata jaqïnwa, t'aqhisiris yatirakï, jupaxa jani khitimpi uñjatañapasa. Ukampis jupaxa jiwasan t'aqhisiñanakas apt'ataskänwa, pachpa ayquñanakaswa apxasiskaränxa. Iyawsasti Diosax juparux usuchkaspas ukham amuyastxäna. Diosaxa jupanakaruxa t'aqhisikaspasa, jan ukaxa jisk'achkarakispasa ukhama. Ukampis jupaxa jiwasan Diosataki sayt'asistas layku chhuxrinchxatayna. Jiwasan ñanqha luratanakas layku wali t'aqhisirakïna sasina. Ukhamaxaya. Taqi jiwasanakan juchanakasapï Jesucristoru pasxarakïna. Ukata mä juk'apach nayaxa sarakiyäta, janipï taqpach amuyt'añjama. Kutt'anisa ukata wasita, jumanakatixa munapstaxa aka arunak juk'amp ist'añaxa, aka ofrenda testamentxata, Antiguo Testamentxat parlt'asina, kunjam Jesucriston irnaqäwip uñjasina. Kawkïris ch'iwipäkäna ukanak yatasina. Kawkïris chiqpach ofrendanxa, Jesucriston cuerpopapï aka cruz tuqina ch'akkatatäkana ukhana. Ukanpï jupaxa katuqarakïna. Ukhanpï taqpach jiwasan juchanakasaxa q'umachataxänxa. Ukhamaxaya. Katuqaptati. Amparapta taqpacha jumanakaxa qhispiyañ katuqapta ukhamaraki. Ukata wasitampi ullart'asin jumanakaxa utana ukhama, akxa wasitat jumanakaxa katuqapxarakïta. Romanos uka libronx saskipï. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucriston tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sapï saskaraki aka arunakapan. Jesucriston tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Ukhamaxaya. Ukat ichhax jumanakaxa jan juman amuyunakamaru iyawsasina. Ukat iyawsañanakamaw aka arunakaru. Nayax ukapachparakiw t'aqhisirakta aka juchanaka tuqi. nayaruxa wali t'aqhisiyarakituna. Ukata aka arunakapa ullart'asina, ukata kunaymana aka arunakxa, ukata aka Hebreos tuqimpi uñjat'akiñäni. Aka mayaki ullart'apxañäni. Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan, Diosan munañapa phuqt'atap layku mä kutiki wiñataki jupa pachpa cuerpop sacrificiot luqtasisa sapï sarakixa. Kunasti Jesucristo ch'akkatatäkän ukhaxa, jiwasaxa ukhana qullanaptayistu jiwasanakarux sapï sarakixa. Ukat Tatitux sarakstu pï aski jaqinaka sasina. 11 t'aqapansti, taqi ukata aka mayaki ullart'apxañäni. Taqi judío sacerdotexa sapüru sacrificio luqtirinaka uka pachpa sacrificionakaparu sapa kutis luqtasipki. Ukanakax janiw kunapachasa juchxa apaqkaspati sapï sarakixa. Ukat akanakaxa, juchanakaxa, janiw kunastixa maynixa wasitata jupaxa luqtañapaw sasina. Ukat 12-nxa. Ukata Jesucristoxa mä kutikiw wiñayataki taqi juchanakata sacrificiota luqtasiwayi, ukatsti Diosan kupixapan qunt'asiraki sasa. Wiñayatakiw jiwasan juchanakasa q'umachataxi, ukat Tatitun kupixpar qunt'ata sasina. Ukanwa jichhaxa suyaski taqi uñisirinakapaxa, kayuparu uchatañapata, uchañapkama, mä sap ofrendapikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sasina. Jesucristoxa mä ofrenda luqtatayna, wiñaya ofrenda luqtarakitayna. Ukat jiwasaruxa qullaniptayistu wiñayataki. Jesucristona ukana q'umpi wiñayataki jiwasan juchanakas pampachxarakïna. Ukat jiwasaxa, janiw jiwasax sañasäkiti juchanakas q'umachxit sasina, jan ukasti iyaw sañasakiw wakisxi. 2000 maranakapasxi, kunatix Jesucristoxa ukana ukhata. Ukat jichhaxa katuqtanwa wiñayataki. Ukhamaxaya, na juchanak layku tuqixa, walja walpinax lunthatasir k'arisirakiriyätha. Nayaxa, kunaymana nayaxa infiernoru sarchï sapï sarakiyätxa. Ukat nayaxa, aka arunakap tuqikiw katuqaraktha aka Tatituna q'umachañanakapa. 50, 60 kuti mayat nayaxa, uka taqi aka arunakapaxa q'umachxa nayaruxa aski jaqixtaw sapï, nax lunthatastpï, nax jucharar jaqïtwa. Pero nayar uñjasaxa, nay uñjasaxa janipï jiskitutix jumaxa juchararataw sasina. Jan ukasti Jesucriston wilap uñjasinxa jumaxa aski jaqixtaw sasina. Nayan juchanakaxa Jesucristoru pasxarakïna. Ukat jiwasana jiwañasäkana, t'aqhisiñasäkana, ukhanpï Jesucristoxa katuqarakix. Taqpach jiwasan juchanakas layku jiwarakïna. Kuns jichhax jiwasax lurañasaxa. Janiw jiwasax kuns lurañasäkiti, jan ukasti kunjams aka arunakapansix. Ukat jiwasaxa, iyawsañasaxa, taqpach chuymasampipï iyawsañasaxa Jesucristoru. Jesucristoxa jiwasan juchanakasampiw, jiwasanakan juchanakasaruw tukjarakïna. Jan ukasti cruz tuqin jupaxa jiwarakïna juchanakas layku. Jiwasaxa q'umäxtanwa wiñayataki. Janiw nan arunakaxäkiti. Jan ukasti aka arunakapan ukhama qillqt'atäskarakïna. Ukhantixa Jesucristox jiwkäna ukhama. Janiw Jesucristoxa, Jesucristoru pasxäna juchanakasaxa. Kunastix maynixa uwij p'iqaru luqhatkäna ukhama. Kunastixa Juan Bautistaxa luqhatkäna p'iqiparu ukapachparaki. Ukata Juan Bautistax säna, akaxa, akaw Tatitun Corderopaxa, aka mundon juchanakapa q'umachirix sasina. Ukapi aka Tatitun arunakapa. Juman juchanakamaxa pasxipï Jesucristoru. Ukat jichhaxa taqpach wilanaka wartasina ukham Jesucristoxa jiwxarakïna. Jesucristoxa janiw aka uraqin wartkänti wilapa, jan ukasti alaxpachana. Wiñayatakiw jiwasan juchanakasaxa qhispiyatäxarakïna. Jumanakax juchar sipkaktati, janiw juchax utjxiti. Jesucristo taqpach jiwasan juchanakasa jariqstu. Uk jumanakaxa parlt'apxam taqpach aka Hebreos, ukhama taqpach aka libronak ullart'asina, juk'at juk'ata, ukhama jumanakaxa iyawsapxarakïta. Ukata juman chuymanakam uñantasinxa, Jesucristoxa kusisirakini. Jichha arumanxa, ukata jumanakax jutapta, ukat Dios pagarapxaraksma. Aka nayrïr arumawkana parlt'asisktan aka arunaka. Ukat Dios pagarapxsma, waljanipï jumanakax ist'asipkaraktax. Ukata kuntixa arsunktxa ukanak jumanakax iyawsapxarakta. Romanos libronxa saskarakipï, taqpach jumanakaxa janiw Tatitump katuqatäpkatat sapï sarakixa. Ukat 24-nxa, ukat jumanakax inakiw Tatitun munasiñap tuqi jumanakaxa qhispiyañ katuqapta sasina. Ukat Tatitux jiwasaruxa sarakstu aski jaqïpxtaw sasina. Nax suyt'añ munarakt jumanakax iyawsapxta ukaru Tatitur makatañäni, alaxpachankiri qullan suma Dios Awki. Kunawstixa juman munasiñamxat parlaptkhaxa. Nanakaxa urunakaw faltistaspa, qawqha urunakas parlasipkakiristwa. Jumaxa jichhax wawanakamaruw tantacharakta aka tuqina. Ukat jumaxa Jesucristox jiwana, cruzan ch'akkatata, janiw jupax juchanïkänta. Ukat jupax jiwana nanakan juchanakax layku. Ukat jupax jariqxarakïna nanakan juchanakax. Ukat Tatitu, taqpacha jaqinakax iyawsapxaspa aka arunakamaru. Ukata yuspagarañataki. Ukata juman arunakaru yupaychapxirisma. Ukata jumaxa bendición churarakim taqpacha aka markaru. Ukat jumanakan arunakamarux ukapachparak iyawsapxaspa, kunjamti jumax juchanakap jariqtas ukanaksa. Taqpach anchhit ursan ist'asipki jupanakarsa. Jumaxa taqpach bendicionamxa churapxarakitasma sasina. Ukham yuspagaranipxsma, ukhama aka Jesucriston wilapa wartasiwaya cruz tuqina, ukhama yuspagaranipxsma, ukhama Tatitun yuqapan sutipxaru mayt'asinipxsma, ukhamapan, ukhamapan. Yuspagara. Rápido habló, ¿no? Rapidito hablando.